Nyob zoo sawv daws, kuv yog Kab Sib Nyiaj Thoj, kuv ua hauj lwm nrog lub koom haum Hmoob Culture Camp, thiab hnub no kuv yuav los qhia nej txog thaum kuv mus nkaug koob tshuaj tiv thaiv kab mob COVID-19. Thaum yus mus txog qhov chaw nkaug tshuaj, lawv yuav muab ntawv los rau yus kos npe. Cov ntaub ntawv tsuas yog nug txog koj lub npe, chaw nyob, seb koj puas tau raug COVID-19 ntej no, thiab seb koj puas muaj kab mob li cas xwb. Thaum yus kos npe tag lawm ces yus tos tus nurse los txhaj koob tshuaj rau yus. Thaum tus nurse txhaj koob tshuaj rau yus, nws yeej ua sai sai xwb. Rau kuv mas yeej tsis mob, tab sis qee tus hais tias mob lawm. Thaum yus nkaug tas ces yus sab tes yeej mob li ob peb hnub. Thaum tus nurse txhaj tag, ces nws mam muab ib daim ntawv rau yus. Daim ntawv zoo li no. Daim ntawv no yog daim ntawv hais tias yus txhaj ib koob tag lawm. Daim ntawv sab tom qab qhia yus tias hnub twg yus mam li rov qab tuaj nkaug koob thib ob. Tus nurse yuav noog yus saib yus puas xav kuaj seb yus puas muaj mob COVID lub caij yus mus nkaug tshuaj. Yus tsis nij ua, tab sis zoo nraug yog tias yus kuaj yus thiaj li paub. Thaum tus nurse txhaj tshuaj rau yus tas, ces yus yuav tsum tos li 15 nas this ua ntej yus mus tau. Yus yuav tsum tos, vim tias yog koob tshuaj phiv rau yus lub cev, ces cov kws kho mob thiaj li pab tau yus. Yeej muaj qee tus uas nkaug tshuaj phiv, tab sis feem ntau kuj tsis ua li cas. Kuv mas yeej muaj ib qho ntshai thiab, vim tias koob tshuaj no yog ib koob tshuaj uas tawm tshiab. Tab sis kuv yeej ntseeg tau hais tias yog koob tshuaj no tsis zoo rau yus lub cev, ces cov kws kho mob yeej yuav tsis muab rau pej xeem. Cov uas nkaug koob tshuaj phiv ces yeej yog lawv lub cev tiv tsis tau ib yam khoom uas nyob hauv koob tshuaj xwb, tsis yog koob tshuaj uas tsis zoo. Kuv yog Num Maiv Hawj, kuv muaj 54 xyoo. Kuv twb mus nkaug tag koob tshuaj COVID-19, kws yog koob Moderna, ces kuv mus nkaug rau kuv sab xis ntawm no. Zoo li nws tsis mob hab, thaum nyuam qhuav mus nkaug tag ces nov nws txag txag li dlej xwb, ces zoo li hnub ob no ces nov nws li kws loog loog xwb, ces kuv li ces tsis mob na. Hais li ntawd rau sawv daws paub. Nyob zoo, kuv yog Sua Xyooj, kuv yog Nam Ntsuag Lauj Hawj. Kuv tau mus nkaug tshuaj rau lub 2 hli vas thib 17, nkaug tshuaj tiv thaiv kab mob. Ces lub 3 hli vas thib 10 rov qab mus nkaug koob ob, ces kuv nkaug tag, tsis mob tsis muaj dlaab tsi, kuv kuj nyob zoo hab, tsis ua li caag. Ces kuv haj ruaj mej paub tas kuv nyob zoo hab, kuv tsis ua li caag no na, kuv nkaug tshuaj tag los tsis mob tsis ua li caag no na. Es koj nkaug koob tshuaj twg? Nkaug koob tshuaj Pfizer. Es koj nkaug tag puas mob na? Kuv nkaug thawj thawj koob, mob me me quav ntawm lub qhov koob, nkaug koob ob los muaj tuaj yaam li ntawd, tab sis tsis mob heev. Koj tsis ua npaws pob? Tsis ua npaws, mob lub qhov koob xwb, tsis ua npaws dlaab tsi li, nyob zoo. Kuv daim video ces tas li no lawm xwb, kuv cia siab tias nej yuav mus nkaug koob tshuaj tiv thaiv kab mob COVID-19 sai li sai tau. Mus zoo nej thiaj sib ntsib dua.